un tráiler de lo que ustedes van a ver ahora, que es esta nueva sección de cine en Domingo Activo con el maestro Ricardo Ramos, que es el único facultado para hacer una crítica constructiva del séptimo arte en la República Dominicana. Así que ayer estuvimos juntos en una fiesta de nuestro taller de audiovisuales del Instituto Nacional de Formación Técnico Profesional Infotep, y hoy estaremos juntos de nuevo, profesor. Sí, nos vamos a ver en la tarde, pero aquí tenemos esa sección de cine con el maestro Ricardo Ramos, cine en Domingo Activo. ¿Qué tal, amigos televidentes? Una vez más, Ricardo Ramos con su sección de cine en Domingo Activo con Super Tito. Si paras John Wick en el minuto 9, verás uno de los efectos más raros de la historia del cine. La saga de acción de Keanu Reeves tiene las coreografías de lucha más realistas, pero también una caca de perro de $5,000. La saga de John Wick, interpretado por Keanu Reeves, ha ido ganando en espectacularidad de presupuesto desde que debutara en 2014. Para su cuarta entrega, John Wick 4, del director Chuck Stahelski, y su equipo han tenido que averiguar cómo rodar escenas como la persecución en el Arco de Triunfo, en plena hora parisina, en el plano secuencia cenital en el que Wick dispara una escopeta de fuego por todas las habitaciones de un edificio. En la primera película, el foco estaba más centrado en las coreografías de lucha y en los especialistas de acción, y el presupuesto estaba bastante más ajustado. Sin embargo, tanto Stahelski como su compañero en la dirección de David Leitch también se enfrentaron a situaciones tan desafiantes que no tuvieron más remedio que tirar de efectos especiales digitales. Concretamente, el cachorro haciendo sus necesidades en el césped del jardín de John. Sus excrementos se ven tan solo unas décimas de segundo en pantalla, y tampoco es que sea un primer plano detallado. Pero para los cineastas fue todo un dolor de cabeza. Mierda. Stahelski afirma que la producción consiguió un trato con la compañía de efectos especiales antes de que Leitch aclare que la toma en cuestión le costó a los codirectores $5,000. Sí, en serio. Chuck Stahelski y David Leitch, que habían hecho todo lo posible para que el resto de su película pareciera lo más crudo y realista posible.